eqqartorlugit. Oqaluttuata naggataatungaa massakkut uani aallaqqaasiutigissavara. Taamani ila isumaaloqaagut. Sunaaffalu aamma peqqinnganit isumaalussalluta. Taamani aneerneq ajornaqimmat qaliatsinnut qaqilluta qinerpugut aggerfissaat qaliatsinnit ammaqqorsimammat. Aarimmi taamaallutik qaannat sitsiutilerput. Piniarlugit marluinnaat. Ilaalu qineraluaratsigit tassami marluinnaapput. Marluinnaat tikilerput. Ilai ila naalarunnaqaat. Sissamullu pigatta apersorlugit ilaanik oqarput: Anori natsimanngikkallarmat Kangaarsummit kujammukarniarlutik Jannap ernera nukarleq qaannaminik alittoorsimalluni nunamut niullutik passunnialeraat qimassimagamikkik. Oqarmatalu piareerunillu aggerniarnissaannut qammaviup eqqaagut angumeritinnissaat naviakkullugu. Taannaqa isumaalulerpugut asulu isseqaluni. Taakkulu tikikkamik niunnguaraluarput, tassa angutikassaa qiunngujoorluinnartoq. Ilami masassuarmit panernitannguerukkamik tuileqannginnamimmi. Isumaqarpugummi suli ikitinnagit taama tikisippat qammaviup eqqaa atorunnassanngimmagit tuileqanngimmata. Sunaaffali suli natsimanngikkallartoq qammaviup eqqaa atoreeraallu siulimik puisimik qassiviat tikileraallu tassa natsimanerata tikissimavai. Iluanaarlutik tassunga oqquinnarsimapput. Tassalu nunamut niuinnarsimallutik tassanilu uteriarsiillutik uningasimapput. Tassalu aamma unnulluinnaleraa. Taamaalluni uterialermat, tassa anorikillilermat, angerlamut aallarsimapput, pauna kangitsigut sissaq sinerlugu. Uagullu taamani unnulluinnalerluni ersiimilermat ilagut pisinnaasut qeqertamut aallaqqulerpagut aallaammik seqqortariartoqqullugit sumiluunniit qanittumi uninnganasugalugit. Unnuiniaraluaruni qiussammata. Tassalu takuniaasut aallarnialersut taarsilersorlu asumi qaqqannguami qinnguttut, tassa qinnguartut, uporuartuleqaat. Aappakku qaannat marluk. Ila qangali qujanaallak. Tassa sissap sineralannguatigut ingerlallutik kiisaakku tikillartut. Taamanimi immaqa unnuiniaraluarunik qiussasimagaluarput. Tassalu taama atsigisumik kingorna naveersoqanngillat. Tassa ulorianartorsiortoqanngillat. Issaq decembarip ulluisa sisamaanni Jørgenilu Ilulissiarlunuk aallarpugut. Uanga qaammatip naanerata titartaavii nassarlugit. Nunakkut Kangerluarsuk sikutatsialik. Sunaaffa aallarannuk kingunnatigut Jannap ernera, tassa taanna ukiarmi qaannaminik ammartoorsimasoq, taqqavunga Kangerluarsummut qassusianut ilaalluni qimussersimasoq. Sunaaffa qimussimi ilani qimallugit kangimut aallarsimavoq, massa siku nallortorsuaq. Avannarlu natsimaqaluni tunulloqquraluarlugu avalaasuinnarsuaq. Massalu aamma siku taama quasartigisoq nutaalluni aputeqanngitsoq. Puisi takugamiuk aallaallugu. Periallarneramiuk taava manna tunoqqulluni nallornersuup akimungaaraani. Taamaattoq takugamiuk tuaviinnaq qimmini erniinnaq uterfiginasuarlugit aallartinniaraluarlugit sapileramiit qimaannarlugit sunnguamik tigusinani aallaaniluunniit tuuniluunniit tigunagit iperaatannguit kisiat tigumiarlugu naggutitigut alloralersimavoq. Ilai angoqqamik angusarsimavai. Kiisa taamaalermat ilaasa isikkutiinnarsimavaat qajaqannginnamimmi. Kiisa taamaalluni suikkammut pisimavoq. Tassa aalaakkaasumut pisimavoq. Tassanumi avalaakkaluaruniuk sumut tippuvissaqarani avalernalu taama mallersigisorsuaq. Tassunga naagallarpakka oqaluusaarutinnguakka piulluanngikkaluartut allanneri imaluunniit utertarneri inersimanngitsut oqaasii inortut. Nalunnginnama taakku naqiterisut iluarsarumaaraat, taamaattumillu avannaamiunit allattartunit tusarneqarpianngimmata. Massa qassiit uannut qinusaraluartut allanneq ilisimanerpassuit oqaasissaqarnersuullutik allakkumanngimmata suna patsisiginerlugu eqiasunnerluunniit pinerlugu. Ilaanni anguterpaat aneeralaarlutik oqallittorsuit tusaalernaaraat ilaat oqaratannguassapput: Una sanatsiariuk. Massa isigalugit suliaqaratik oqalungusiinnarlutik. Nammineq suliumanatik imaallaat ilannguatik erloqitilaaraat. Ukuninnga atuaasussat naqiterisussallu tamaasa inuulluaqqungaarpakka. Tassalu taanna allaaserisaq taamaalilluni tassunga kipivoq. Massakkullu unnuaqornerani nutaaq aallartitassara qulequtaqarpoq naalliunnartorsiorneq. Tassannga allattuuvoq Kasper Nielsen Kangerlummi ajoqi. Tassa Qeqertarsuup kitaata tungaamiu. Imatullu aallartippoq. Maanna ukiorpassuanngoraluarput tamanna pimmat. Qeqertarsuarmili ukioq manna ajoqiulersup Gerhard Kleistip tamatuminnga qinnuigimmanga kajumissillunga allannialerpunga naak ajukkukkaluarlunga. Aneernera erloqineralu inuilaarsuarmi oqalualaarissavara eqqaamasaannakka taallugit. Tassalu taanna ilanngunneqarsimavoq 1885-imi ukiut 45 qaangiussimasut. Imatut ingerlaqqippoq. Ukioq 1840 januaari qaammataalersoq Aasiannit paartut Kitsissunut tikipput. Tassunga killeqartussaallutik. Taava uanga angagalu Tiinasi toqqagaavugut Qeqertarsuarmut paartussaalerluta. Uanga taamani 20-nik ukioqalersunga inuusunneralu pillugu anaanama inerteraluarpaanga. Ajorsannginnattalu. Kitsissut puisilissuusut taamani piniarnera erligigaluarlugu. Nalunanngilarlu sila ajunngisseriarpat aallassasugut. Ullorlu aallarfissarput kiisami nallerpoq, tassa januaarip 24-anni ullaakkut suli ullunngitsoq pujoraasarluni Qeqertarsuaq ersinngitsoq. Isumaliunngikkaluarpungali silaannarmi unnuisassasugut Issittumi tujorminartumilu. Ikikkut ussersaatit, tassa miilit arfinillit, ikertutigisukkut ikeq miilit marluk kuartilu ikertutigaaq Qaarsumit Kitsissunut. Tassa ikikkut ussersaatit arfinillit ikertutigisukkut ullut tamaat ingerlagaluarpugut nunasinanuk. Ulluinnaraalu inuup tumai tikippagut avalatserfiit. Tuminilu atuarsimallugit timmukarsimasoq. Aappara oqarfigigaluarpara atuarumallugit tamakku. Saperakkuli isumaanik ingerlatiinnarpara. Nalunanngitsumillu taarsiartortillugu kingumut saakkiartorpugut iluami siumut ingerlagaluarannuk. Iluliannguaq saneqqutarput ilisaralugu qaangerlugulu maniillat tikikkatsigik taakkulu unnuiffigiumallugit unimmat uniinnarpunga. Suli anoreqanngitsoq. Unnuarorluni avannarsuaq tikiseqaaq. Pujuinnarsuanngorluni. Tassalu siulleq naalliunnartoq usseqqaagassara. Sunaaffa angineq aggersoq atugassaralugu. Qaavoq suli taamaattorsuulluni. Soqutiginngilarali aapparalu tamannuk peqqikkannuk. Aappama qaanni maqqiullugu assumut qaarsut tungaanut aallalermat oqaluukkaluarpara utiinnarumallunga. Tusartarakku avannerluni qaarsup oqqua samungarsuaq aqinnersuanngortartoq. Kitsissut avannaani iluliarsuit ersilermata uteraluarunnuk immaqa unnunngitsoq nunatsinnut apuutissagaluarpugut. Guutilli pisitsineri artornartut ilaanni nalugatsigit piumasai tamaasa maliinnassallugit pissagatta. Naammagissavarput qanoq ittorluunniit atortitassarippagu. Aappara assumukartoq akunersuaq malinngikkaluarpara. Taamaattoq aamma malippara. Ingerlammersorlungalu quppakkut nakkaraluarpunga, qujanarli iloqqutinngimmaga. Ullorlu taanna suli unnunngikkaa aapparisara isigiunnaarpoq isai qiullutik. Silat ajornaq annannissaa qularnarsivoq. Uffa nuna taama ungasitsigisut avannatsinni kujatitsinnilu anorilu suli taamaattorsuusoq. Unnuummatigullu aamma sikuinnarmi unnuilerpugut. Unnullunilu qatsoraluarpoq, uteriaraluarpoq. Erngerlunili aamma assarnersorsuanngorluni. Qaavoq Qeqertarsuup qallunaaqarfiata qaarsup sioraani kujataaniillunuk. Taamaattoq aallarpunga uninngaqqullugu. Qimangaatsiarlugu qiviarpara qaanni maqqiullugu malinniaraluarsimagaanga atunngitsumut ingerlasoq. Silat nallinnaq. Maqanngeriarlunga arpaannaq ornippara. Tikikkakkulu qajaa maqqiullugu tasiorlugu aallaruppara. Qajara tikikkakku qajaa maqqiutsillugu tasiorlugu ingerlatilerpara. Ullorlu taanna taamaannaq ingerlappara. Imarsuarli killiit kujataagut tikikkatsigu sissamut atasutut ittoq iluliarsuit ikkarlisimasut aqqutigalugit isumalioraluarpunga nunamut pissutissanasugalugu. Sunaaffali naagga. Qajaa qilermiliullugu aalajangersarsinnarlugu qaannannut aallarniaraluartuguk tassanngaannaq malissora tikiuppoq assut siku erngerlugu nallulerlugu. Qaannagullu sikup qaanut sannikartillugit. Taamaattoq sinaa saallugu avalannialerpugut. Massalu qaannagut kiggittarai sikup. Uanga iluamik isigigama qajara alinngilaq. Aapparmali qajaa sunaaffa alittoq. Oqanngimmalli naluara. Avalaakkakkulu avalangaarlutalu malugilerpara qajaa pukkiliartortoq. Aperigannilu oqarpoq immattoorsuusumi unnerluni. Massalu aamma taarsilersoq. Misigigama nunamut pissussinnaajunnaariga taava oqqummut saappunga. Nalunaguli sinaa tulaffiunngitsoq. Ingerlammersorlunga oqqunni takulerpara siku naffaq angisooq qeqqa aputilik. Taanna saaginnarpara. Akunnaarsariarlugulu kaputaattoq aporfigaara aappara qilermigalugu. Qeqqanut tiffarterukkakku uneqatigalugulu. Tassani qimaqqugaluarpoq. Sunaaffami erniinnaq qimanniarakku. Qimakkumanngikkaluarparali suuanngitsoq qimakkukku uanga pisuusutut isigissagama. Tassa ajunngitsoq qimakkuniuk nammineq pisuusutut isigisussaasimagami. Ingerlaqqipporlu. Taamaattormi unnuarullartoq qimappara. Qimalerannilu tussiuteqqugaluarpoq. Killormilli oqaluffigiinnarpara. Suli suuanngitsoq tassa ajunngitsoq tussiukkukku toqussaanik qinusutut issagama. Aammali taassuma peqqissiminera angeqaaq. Inuusukkallarami nuliaqaraluarami Peter Kraghimut katillutik nuliartaanili malugileramiuk uersarsimasoq avikkamiuk. Isumalioramigooq meerartaassartik asassannginnamiuk. Qimakkakku sikuarsuarmut ingerlavissaanngitsumut kanngikkujunga unnuarlu naavara sikuarsuup qaaniillunga. Qaannanni issimaannarlunga. Qaammarpoq uiffarmik pisagaata, tassa kangerlummut uiariaata kujataani sioraaniillunga. Annanissani neriuutaarukkama allakkullu ikiorneqarnissara nalugakku taava qilak aarlorfigaara oqarlungalu: Ajortilissuugaluarpunga. Taamaattoq qinnuigaakkit ataatangaa. Qanortoq uangaluunniit nunamut pisinneqarsinnaaguma timiga nunamut pisillara. Saanikka nunap qaani angalasunit nanisaappata kingulitta tusassammatigut nalujunnaassallugulu tamannuk ajunaarsimasugut. Taama oqaloreersunga ullulersorlu. Qaannama sinaa aqqutigalugu sikuarsuaq qupivoq nunap tungaanut saakkiartorluni. Taamaattoq aallanngilanga. Kisianni paatikka avaqqummagit atuarlugu aallarpunga. Aaqqateqarminangalu. Ippassaammalli ullaap tungaagut aappara qimalerakku aaqqatikka tamaasa tunniukkakkit nalunngikkaluarlugu sivisuumik atorsinnaajunnaarai. Ullut marluk qajartorpunga niunangalu. Taamaattoq assakka suli qerinneqanngillat. Tamanna quppaq atuarlugu sissaq pallikkiartorlugu aamma avammut nigoriartorlugu. Qatsungasorsuugaa qaammartorlu avannanni tusaalerpara ittussuaq. Sunaaffa kangerluup anisarnernera. Sulilu ingerlallunga imarsuaq isigilerpara. Naggussuillu aputilissuit tikillugit. Tassalu qilalerlunga. Imarsuarmut appakarama natsimanermit persorigujoq qaqqarsuit oqquat. Aaqqateqannginnamalu assamma tunui qaqortuinnarsuanngortalerput. Taamaalermallu imaanut mangussimasalerpakka sapernaqaalli. Qassinnguanik paariartungalu qaqortuinnanngortalermata. Tuilimma Paavi ungerussaarlugit taakku aaqqasiuppakka. Soorluli oqortorsuit. Kangerluup sinaarsua avasiinnarsuaq tikikkakku aportaleraluarpunga sinaali portoqigami sapernaqaaq. Qajaralu sermeqarnermit. Saperakku sermiiarlugu aatsaat nissukka nallermagit unillungalu siuartiusaarlunga niuvunga ullorlu akunnassisoq. Taamaattoq qajara maqqiuteriarlugu timmut aallarpunga nunamullu qaqinera naluara. Aatsaalli ivissuit takusalerakkit nunamiinnera paasilerpara. Guuti qujanarsilat sikumiikkunnaarama. Qajara qaarusummut ilivara. Nassataakka illorfiusannguaq marrannguarlu tigullugit sissakkut aallassagaluarlunga nalugakkuli qaqqarsuit alanngoqqullugit aallarpunga. Sunaaffami iluanaarlunga aqqutigisartagaalu sunaaffa eqqorlugu. Aallaqqaarama oqilaqaanga aqqutaalu sivisugaluartoq suli unnunngitsoq illuata tungaa alakkarpara. Qeqqanili qoorunnguaq illua qanittunnguugaluartoq alakkarneq ersigileraluarpara. Alakkarakkuli sooruna sunnguamik malugisaqanngilanga. Taanna suli atoriga taarsilerpoq. Ingerlallunga manissuinnarmi takulerpara qimmersuaq. Siutaalu nunamut tunngangajapput. Taamaattoq ornippara. Tikilerakkuli paasilerpara ujarannguaruna issortalinnguaq. Apummit nuisasoq. Tikikkakku kaajallattarsinnarlugu qimappara. Ingerlammersutsiarlungalu takulerujukka seersinnermi inuit marluk toortut. Tassalu qilaqqinnaarlunga. Imileritsannermillu arpaannaq ornippakka, tarritsiarlugit alakkaraluarpakka, sooruna peqanngeqilit. Toorfiallu tikikkaluarakku qinerleraluarpunga takusaqannginnamali seersinneq kimmissaraluarlugu artorakku qimaannarpara. Ingerlammersorlungalu aput avalappara ataa seersissimasoq. Maallunga orlugama uigarnatigut akunersuaq sisuvunga. Tassalu nalujunnaarlugu imersuusoq. Nikuinnerlu erininnaqimmat paarmorlunga majuarama assut imerpunga. Qiuleramalu aatsaat aallarpunga taarsilersorlu sunaaffa sikumut aqqarlunga. Takulerpakka qimussit pingasuit sioqqullunga ingerlasut. Siunissannullu pigamik siuleriillutik unitsiterput. Qujaqaanga isumakkut. Tassanngaannarli isumataarpunga. Qeqertarsuarmiuugunik oqarfigissavaannga. Isikkujuurumali oqassanngillat. Ilumummi isima salloqittarpaannga. Qalittualaannguullutik saneqquppakka. Inuisa naparissat tigummigaat. Qimmiilu aqupinngillat. Taarsigaa ingerlallunga. Qulinnguannit teriitsunnguamik, tassa sallaatsunnguamik, oqarfigaanga: Kangisinnaalleqaatit. Misigaanga saamimma tungaanit siku tukerlugu. Talerpiullu tungaanut saallunga. Saallungalu takuara soorlu naneruut pujunnguup iluani ikumasoq. Qulinniinngilaq, isimalu ataanniinngilaq. Soorluluunniit isima akornanniittoq. Nalerluinnanni. Taannalu malittaralugu ingerlalerpunga. Tummisassaralu nalunarunnaarluni. Taamaalerama soorlu inuiassuarnik ilaqalersunga. Aqqutissaralu qaamanerulersarluni. Qiviaqqajaartaraluaqaaq takusaqassagaanni. Tamaani ingerlallunga innaarsunnguaq tikikkakku uernalerama sininniaraluartarpunga marloriarlunga, sininnerli sapernaqaaq. Pingajussaanilli ingikkaluartunga qulinnit qarlortaatip nipaatut ittoq nillermat isumaliulerpunga. Immaqa tamaani sineqqusaanngitsunga. Sulilu nipanginngitsoq nikuikkama tassannga aallarpunga. Ingerlagama killernik pisagaat tikilerlugit. Quliga qaqqarsuaq isigisinnarlugu siumut qiviarama. Maligara taanna taama tammaavara. Tikikkiartulerlunga malugilerpakka isikkakka qeqerpalulersut. Ullaakkullu januaarip 28-anni Qaarsumut aatsaat tikippunga. Naalakkalli illorsuaata ataagut sissakkut quasattukkut orlugama nikuinnerlu ajulerama paarngorlunga majuarpunga suli inoqanngimmat. Illumut pinnanga Naalakka illorsuanut iserpunga. Iseramalu igasua iggavimmiittoq kisiat inussiaraara. Ilisarinngilaangalu. Naalagaq suli makinngitsoq oqaatigaa. Anivorlu sinnusiinnaalluni. Imeqqunngilaangalu imermik. Siullermillu timiusiaq qalunermik punnerlugu nereqqummagu. Tamuagaluarakku soorlu issoq. Taamaaligamalu errortorfik angisooq viinnimik qaamasumik immerlugu. Kissernartorsuarmik akullugu imeqqummagu nungoqqullugu. Imerakku taannaqa kissappunga. Tassalu sunaaffa nukillaarlunga. Illunullu kianngitsunut iseqqullunga. Nikuikkaluaramali allorneq saperpunga.